Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak dir kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh Thiang Thlarau cungah kaa lawm tuk timi te kha van chim ta ka duh. Cun online in a rak ngai tawn tu hna nan cung zongah Bawipa thluachuahnak tlung ve ko seh. Bawipa zaangfahnak nan cung cio ah phan ve ko seh timi te kha van chim ta ka duh i a rak ngai te lai ding vialte hna nan cung zongah Bawipa thluachuahnak phan seh Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh timi te kha van chim ta ka duh. Bawipa na kan zaangfah. Kan hnu zarh zong kha Bawipa na kan zaangfah i Bawipa bia cu chim lo kum kho hrim lo timi te kha kan rak chim i tutan zong hi Bawipa na kan zaangfah i thlichia le tilet a hrang cuahmah hi chungin ahodah luat duh, ahodah Bawipa nih ka sinah a kir lai, ka sinah Bawipa nih ka sinah a ra lai timi te hi a kan dirtermi si. Ka Pa le Bawipa Jesuh Thiang Thlarau lawnglawng hi hi thlichia le tilet a hrannak chungin a luatter khotu kan Pathian amah lawnglawng a si timi te hi van chim ta ka duh i cucu ahodah luat a duh? Thlichia le tilet hi a hrang cuahmah. Pumpak cungah a hrang i innchungkhar cungah a hrang i Khrihfabu cungah a hrang i khua le ram cungah a hrang cuahmah. Cu chungin ahodah luat duh? Ka sinah Bawipa nih ka sinah rak kir cang hna sehlaw ka sinah keimah he i pehtlai cang hna sehlaw timi te hi a ka dirtermi si i ahodah Bawipa lei ah a kir lai i ahodah hi thlichia le tilet a hrang cuahmahmi chungin luat a duh, ahodah Bawipa nawl ngai lai timi tete hi tutan hin Bawipa nih a kan dirtermi si i cucu Baibal cacang tete zong kha i kan van rel hna lai i. Kan hnu zarh kha Bawipa nih kan zaangfah i Matthai a ngan, Matthai thawngṭha ngan pasarih chung kha kan rak rel i Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung Bawipa, Bawipa ka timi paoh in Pathian pennak chungah an lut dih lai tinak si lo timi te kha kan hnu zarh kha Bawipa nih khan kha Baibal cacang te kha an rak kan chimter i vancung khua i ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng kha an lut lai ee tiah timi kha kan rak chim hna i cun tutan hi Bawipa nih kan zaangfah ṭhan i Matthai thawngṭha a ngan pasarih ṭhung ṭhiamṭhiam kha kan hnu zarh kha Matthai thawngṭha a ngan pasarih a hme 21 in 23 kha kan rak chim i tutan hi Bawipa nih kan zaangfah i a hme 24 in 24 in 27 27 in Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan. Hite hi Bawipa nih a kan dirtermi si i ka rak rel ṭhan lai i Bawipa bia te cu kan rak rel ṭhan lai. Matthai thawngṭha ngan pasarih a hme 24 in. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah a inn a sami mifimpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hranh. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo, a ti. A tangah van pehmi cu, sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu thetse cungah a inn a sami mihrutpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hrenh i a pur a ti, a pur a ti, rawk cikcek in a tlu tiah a ti. Kha khate kha Bawipa nih a kan pek ṭhanmi cu a si. Hi chung te ah kan van hmuhmi cu ka bia a thei i ti a zulmi cu ti ka bia thei i a zulmi cu lungpi cungah inn sami bantuk a si tiah tiah tahchunhnak kha a van ti te a van chim. Cun a tang a van pehmi cu ka bia a thei i a zul lomi cu ti thetse cungah inn sami bantuk si tiah a van ti. Cucaah cun cu zawn te cu Bawipa bia hngalhter le theihter le hngalhter kan duhmi hna cu hi zawn te ah hin Bawipa nih thlichia le tilet hi a hranter cuahmah. Thlichia le tilet hi a hrang cuahmah. Pumpak innchungkhar Khrihfabu khualram chungah a hrang cuahmah. Cu a hrantertu cu kan Pathian cu, kan Pa si cu, ka Pa a si, ka Pa. Cucaah cun thlichia le tilet hi a hrang cuahmah, a hrang cuahmah. Cucaah cun thlichia le tilet nih a. a hran cuahmah cang caah Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu lungpi cung i inn sami le thetse cung i inn sami ti. Cucaah cun thetse cung le lungpi cung i inn sak timi cu inn a timi cu fiang tein kan hngalh khawhnak ding ahcun ṭha tein ka ruah piak law kan i fian khawhnak ding kan hngalh khawhnak ding ahcun inn sak a tahchunhmi cu nangmah le keimah hi hihi inn a timi cu a si. Cucaah cun inn a sami cu ti. Cucaah cun Bawipa nih ka nawl nan ngaih lo si ahcun ti thetse cungah inn san bantuk nan si e ti cu thlitu a hrang lai i thli fakpi a hranh a si ahcun e ti ti a lian la thli fakpi a hrang lai i a nam ahcun a tlu ko lai e ti cu rawk cikcek in a tlu lai i a rawk cikcek ko la cu. Cucu a kan tahchunh kha. Cu tahchunhnak cu fiang tein kan hngalh khawhnak ding hin mi zeipaoh nih kan i fian khawhnak ding tein fiang tein ka van in chimh hna la mu Bawipa bia cu kha. Cucaah ka bia a thei i a zulmi cu ti cu kha ka nawl a ngaimi tinak ko cu a fiang tuk ko cu. A nawl a ngaimi cu lungpi cung i sak bantuk si lai e tiah ti. Lungpi cung i sak timi cu nangmah le keimah Bawipa nawl kan ngaih si ahcun lungpi cung i a sami cu kan si tinak cu. Bawipa nih tuah hna seh nung hna seh ti a kan duh ning i a nungmi Bawipa bia ning in a nungmi hna kha Bawipa nawl a ngaimi hna kha khakha lungpi cung i inn sami cu kan si ko cu kha. Cucaah cun thetse cung i inn sami cu kha Bawipa bia kan chim cuahmah ko cu kan sual kan palhnak seh zeizong vialte kan chim cuahmah te kha cucu a zul duh lomi a ngai duh lomi kha Bawipa nawl ngai duh lomi pawl hna kha kha thetse cungah inn sami kan si tinak cu kha cucu zei ruang dah a van tahchunh ti si ahcun inn te pawl hna khin nan ruah si ahcun inn cu tu lai i innpi hna cu a chung ah kan um lo si ahcun leng kan um kar si ahcun a bianabia kan i fian khawhnak ding ahcun thlichia le tilet he a hrang cuahmah te ti a lian cuahmah te a nam cuahmah an rawk cuahmah te a bianabia inn a tahchunhmi kha kan i fian lo si ahcun inn kha minung hi um lo khawh si. Ha, cucaah cun ti a lian lai i kha a pur ko la cu a rawk cikcek ko la. Asinain khakha inn kha a ti duhnak si lo. Ha, inn sakmi inn ka duh lo a ti duhnak si lo Bawipa Jesuh nih kanmah kan pum hrimhrim hi a kan timi cu a kan chimmi kha cucaah thisa cung i inn sami nan si lai ka nawl nan ngaih lo si cun cucu kha hika nan sakmi hi thisa cung inn sami nan si lai caah cucu thlichia tilet a hlan tik khan nan rawk ko lai e ti nan pur ko lai e ti cu harnak phunphun kha pumpak harnak phunphun a chuak ka innchungkhar in chuak Khrihfabu ah chuak kan khua le kan ram chungah chuak cuahmah kha cucaah cun ka nawl nan ngeih lo si ahcun ee ti thetse cung i innsan bantuk nan si lai caah thlichia le tilet hi ka hlanter lai cu nih cun an an nam hna lai i nan tlu lai i rawk cikcek nan um lai e ti cu kha cucu kan van i fian khawhnak dingah kha ka nawl nan ngaih tu si ahcun ee ti cu kha ka nawl nan ngaih si ahcun mu a ti kha thlichia le tilet hi ka hlanter lai i a ra lai i an tei hna la lo ee ti zei ruangah kan umpi hna lai caah ti cu ka nawl a ngaimi cu kan umpi hna lai caah an tei hna la lo cu thlichia le tilet a hrangmi kha kan umpi hna lai caah cucu an tei hna la lo ee ti cu cucu a kan cawnpiak duhmi cu. Cucaah cun nihin ah kan khua le kan ram siseh pumpak in kan ti hi zawn te ah hin hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi hi pumpak bak a kan ti cang mu pumpak dihlak hi vawlei cung mi vialte mi vialte a kan timi cu ahodah thetse cungah inn sami cu an si? Inn sami cu nangmah le keimah hi keimah le nangmah nih Bawipa nawl kan ngaih si cu lungpi cung i a sami kan timi kha si la cu. Cucaah Bawipa nawl kan ngaih lo si ahcun atu nihin ah Bawipa nawl kan ngai ti lo cu mu kan khua le kan ram kan ngai ti lo pumpak kan ngai ti lo Khrihfabu in kan ngai ti lo. Cucaah cun thetse cung inn sami bantuk cu kan si cang cu kha. Thetse cung inn sami cu nangmah le keimah nih kan sakmi Bawipa nawl ma kan ngai kan ngai lo dah? Mah kha si cu thetse cung inn sami a kan tahchunhnak cu nan rawk lai ti nih a lian lai thlitu nih kha a hrang lai i kha a ngah ko lai timi te hna kha cucu in na tah ṭhumh sual si ahcun kha Bawipa nawl ngaih kha na theih ti lo si ahcun na rawk hrimhrim la tina kan rawk hrimhrim la tina kan tlu lai kan rawk cikcek lai tinak si cu. Cucaah cun nihin ah Bawipa bia hi nan theih cio ko la. A theih cu nan theih cio la. Asinain nihin ah Bawipa nih kan cawnpiakmi hi nangmah le keimah kan si caah cucu Bawipa nawl kan ngaih lo si ahcun thetse cung inn sami kan si caah harnak thlichia tel a hrang lai. A hran tikah hin kan tlu lai kan rawk hrim lai tinak. Zeiruangah Bawipa nawl kan ngai ti lo? Thetse cung tahchunh cang cu nangmah le keimah kan si timi te hi theihter kan duh hna kha. Bawipa nawl kan ngaih si ahcun cucu kan umpi hna lai ti kha ka nawl dih lai mu. Bawipa nawl kan ngaih, Bawipa bia ning kan kal si ahcun Bawipa nih kan umpi hna lai caah thlitu hi thlichia le tilet ka thawhter lai i an tei hna la lo ti kha, an tei hna la lo ti. Pakhat in ha Bawipa nawl ngaih ahcun khuaruahhar cemmi tu kan chim rih hna la mu kha. Cucaah thlichia le tilet hi ka hranter lai i ti cu kha ka nawl nan ngaih si cun nawl nan pek lai dai lai i ti cu kha tuah hmanh u. Thlichia le tilet hmanh na khan nan bia an ngaih hna lai ti cu cucu amah si cu amah nih a kan umpi caah si cu. Cucaah kan i fian khawhnak ding cu inn te pawl na tahchunh si na tlau bak na tlau bak. Inn na tahchunh si ahcun nangmah hi inn a timi cu si cu. Inn a timi cu nangmah na si caah cucu fiang tein nangmah le keimah kan i hngalh si ahcun kan i hngalh si cu aw cu thisa cung inn sak timi cu a kan cawnpiakmi cu Ka bia na ngaih si ahcun ti ka ka bia ka nawl na ngaih si ahcun ti lungpi cung sakmi ti zeiruangah Bawipa nih kan umpi hna lai caah ti cu thlichia tilet a hran tikah khan nawl hmanh nan pek lai i a dai ko lai ti cu kha. Cucaah cun ka nawl nan ngaih lo si ahcun le ti thlichia le tilet kha ka hranter ning khan ti nan rawk ko lai ti cu kha. Bawipa bia cu kha. Cucaah cun ṭih a nung tuk cu mu kha. Cucaah nangmah le keimah nih hihi kan inn hi a kan ti hnawhchanmi si caah a kan cawnpiak duhmi cu nangmah le keimah kan si timi te hi kan i hngalh hau. Bawipa Jesuh nih a kan cawnpiakmi hi kan i hngalh si ahcun aw nawl ka ngaih lo si ahcun nikhat khat harnak a chuah tikah Bawipa nih thlichia le tilet ti a hranter cuahmah cang caah cucu nikhat khat cu kha ka pur lai ka rawk lai timi hi nai hngalh bak hau. Cucu Bawipa nih a kan hngalhter ti u. Ruat hmanh u. Cucu nihin ah inn le lo na tahchunh si ahcun nan hngalthiam ti lai lo. Cucaah cun Bawipa bia hi theihter kan duh hna cu nangmah le keimah ti nan hngalh si ahcun nawl ka ngeih lo si ahcun nikhat khat ka rawk la timi na ruah hrim ding cu. Nikhat khat ah kan pur kan rawhmi te hna hi nan khuaruah hau hlah u. Kan rawk aw a rawk sual, a tuah sual, a ti sual ti kha a ton sual ti kha kan hmang lengmang a minung cu. E anih cu mah te khan si sual e tiah kan hmang cu mu. Bawipa bia kan hngalh lo caah cu Bawipa bia hi hngal taktak u selaw cucu kan i fiang tuk la cu Bawipa nih nangmah le keimah kan ti cang caah hin nawl maw kan ngei nawl dah kan ngeih lo timi dan hngalh si ahcun zeidah nai thim la ha nai thim la zeidah nai thim la timi kha ra la cu ka nawl rih lai. Nangmah le keimah hi inn a kan timi cu kan si caah cu inn nih cun kha Cu kan inn kan sakmi cu kha kan chung kan sakmi hi Bawipa bia kha biatak kha Bawipa nawl ngaihnak a si lo si ahcun kha thetse cung inn sami kan si. Cucaah kan rawk hrim lai tinak cu a caan a tuan nihin ah hin theihter Bawipa bia kan duh hna cu Laimi cu kan rawk lo e cu e khai kan ti cu mu. Bawipa nih a caan tuah lengmang ti cu minung hi an sual dih ti te hna kan ti lengmang salo mei. Bawipa bia a thei lomi hna, Bawipa bia a sullam a hngal lomi hna cu minung kan sual dih tiah nan i lak lengmang cu mu. Atu zong hi Bawipa nih a ka dirtermi hi ṭha tein ruat hmanh u. Inn satu pahnih kong a chimmi kong te hi nihin ah thlichia tilet hrang cuahmah cu. Hi thlichia le tilet chung in a rawkmi cu a kan cawnpiak i a rawk lomi a kan cawnpiak. Cucaah cun nihin ah Bawipa nawl kan ngeih lo si cun ni khat khat a caan um la cu thlichia le tilet a hrangmi kha zeitik lio thlichia tilet a hrangmi na dah kha a kan phak lai i a kan ngam lai i kan tluk lai, a kan tluk lai, kan rawh cikcek lai timi kha nan hngal lo cu ka. Cucaah Bawipa nih a kan hngalhter timi kha Nan pek awk si cu, nan hngalh awk si cu. Cucaah Bawipa na kan zaangfah i kha kan lung a hung fian khawhnak dingah kan lung a hung fim khawhnak dingah cucu Bawipa na kan dirter cu kha nan hmai kha online Bawipa na kan dirter ṭhan cu kha tuak hmanh u ṭha tein ka ruah piak u ka nolh dih lai ka nolh dih lai hi kong hi kha nihin ah thlichia le tel a hrang cuahmah aho dah a rawk lomi si lai aho dah a rawkmi si lai Rawh ma na duh rawh lo kha cucu nangmah duh thim te Bawipa nih a dirter i a ka thimter cang kha cucun kan i theih khawhnak ning te ah hin cawnpiaktu hna nih a phunphun an chim ko la asinain Bawipa nih a ka dirter mi te hi Bawipa bia theihter le hngalhter kan duh hna cu kha inn satu a tahchunh caah thlichia le tilet hi a hrang cuahmah. Thlichia le tilet a hran cuahmah cang caah hi thlichia le tilet in kan luat khawhnak ding, kan himnak ding, kan nunnak ding ah hin kha nihin ah kan sakmi Bawipa nawl ngaih lonak vialte hi kan kaltak i Bawipa nawl ngaihnak le kan i ṭhial i lungpi cung i a sami bantuk kan si khawhnak dingah cu thlichia le tilet nih a kan tei lonak dingah cun i ṭhial dingah Nung dingah Bawipa nih a kan dirter. Cucu kha zeidah nai thim lai? Kha zeidah na rak i thim ve lai? Zeidah kan i thim lai? Bawipa nawl ngeih kan i thim si ahcun cucu lungpi cung i sami thlichia telet a hran tikah kan pur la lo tinak, kan rawk la lo tinak, harnak nih a kan tei la lo tinak. Nawl kan ngeih lo si ahcun thetse cung inn sakmi cu a rawh hau ko. Thlichia le tilet kha Bawipa nih ka hranter lai ti bak ko. Ka hranter lai cu nih cun an hrawh ko hna lai e ti cu kha. Bawipa bia cu Bawipa bia si ko la cu. Nawl kan ngeih lo cu an rawk thluahmah ko la cu. Tluk rawh cikcek. Cucu nih rawh cikcek timi biafang hi kan i ralrin khawhnak ding ahcun rawh cikcek hi kan duh ning si lo cu. Kan pum hi a rawh pinah kan thlarau tiang a rawk ah cu ṭih a nung tukmi si cu hi kong hin. Kan i fian khawhnak ding tiah mu ṭih a nung tukmi si cu. Cucaah cun dawh a rawkmi si lo ding kha Bawipa bia te kha kan i tlaih peng hau cu. Kan chimmi bia hi tluk sual i a khatmi chungah hin a sual lomi si dingah Bawipa bia kan i tlaih hau cu. Bawipa duhnak te kan zulh peng hau cu. Cucu kan theih hau cang cu kha. Cucu Bawipa nih kan thlahpiakmi te kan zumh hau cu. Kan zumh i Bawipa bia te kha kan i tlaih peng hau. Bawipa sin ah bawmh hal i Bawipa lei ah kan sualnak khan Bawipa lei ah kan kir hau cu. Cu bantuk an ṭhut kan dir lo cun a caan um la cu. Kan pum ah a rawk lai, kan thlarau a rawk lai. Cucu ṭih a nung tukmi cu. Nun sang hmanh tlai lo cu. Cucaah cun nihin ah kannih Chin miphun ramchung ramleng ummi nih hin kan sakmi hi thetse cungah inn sami kan si cu. Lungpi cung i a sami cu an tlawm tuk. Chim awk tlak lo, chim awk tlak lo. Chim awk kan tlak lo caah ka chim lo cu. Bawipa nawl a ngaimi lungpi cung i a sam pawl hi an tlawm tuk caah a chim hmanh ka chim lo. Bawipa nawl kan ngai lo. Cucaah nihin kan nih Chin phun hna, ramchung ramleng um vialte hna, thetse cung i inn sami kan si timi te hi kha theihter le hngalhter kan duh hna Bawipa bia. Ahodah Bawipa nawl ngai dingah lungpa cung inn sami a si dingah Bawipa lei ai mer la Bawipa lei a kir lai Bawipa kha lungpi cung ah cun inn cu sa lai lungpi cung inn sak ding cu Bawipa nawl ngaih si ko kha atu ah kan chim cuahmah hi tluk sualnak khat mi kan ti lengmang kha evangelical pastor hna ral doh cuahmah mi hna kong ah chim lo kum kho lo tiah Bawipa bia kan chimmi kha makha cu kha Bawipa lei ah cu bang te hna kan van theih tikah Bawipa lei kan kir lo si ahcun cucu a caan a phak lai i Bawipa nih cu thlichia le tilet cu kha a thawhtermi nih khan ni khat khat cu a caan phak te te lai. Cu tikah a nam lai i a thlarau tiang a rawk te lai. A pum he thlarau he rawk te lai. Nihin ah cun mi an cawnpiak cuahmah ko. Cucu cu nihin ah mi an cawnpiak cuahmah ko cu. An chunglei cu ral an tu thluahmah. An chunglei cu cenghngia bantuk an si kha. Tuu bantuk in an umter e ti kha. Matthai thawngṭha ngan pasarih chung ṭhiamṭhiam. Tuah hmanh u. Raldohnak te hna an thawh dih ko cu kha. Cu bantuk mi an cawnpiak cu chunglei i raldo mi cawnpiak pa Bible ca lak riangmang mi cawnpiak cuahmah. Chunglei nih raldo kha minung tampi hna nan hngal ti hna lo cu. Cucu pei si cu nihin ah raldoh cuahmah hna mi hehchet mi an cawnpiak hna. Zu a tei zongah cu ṭhiamṭhiam. Nan hngal hna lo. An nupi nih raldohnak lei ah he an i pi. An pale nih hehchet an cawnpiak ve hna. Cu bang ti hna cu ṭih in nung tuk cu kha nan hngalthiam ti hna lo. Cu bantuk i a thu a dirmi kan chuah cuahmah cang cu kha nan hngalthiam ti hna lo cu. Tuah hmanh u, an chunglei raldoh a duh i an nupi le nih nawl ngeih lonak rian an ṭuan cuahmah. Cuticun an ṭhu i mi kan cawnpiak cuahmah hna cu. Cu bantuk in a chuak cang cu. Kan hngalthiam ti hna lo cu. Nihin ah evangelist pastor nawl ngai lo raldoh cuahmah mi hna kan ti lengmang mi kha si cu. Chim lo kan um kho lo, telh lo awk ṭha lo. Zei ruang dah kan tel? Zei ruang dah Bawipa nih kan chimter lengmang hnga? Chim lo cu a kan der hnga lo. Bawipa lei ah kan kir khawhnak ding, Bawipa lei ah aw kan sual tak ni te, nihin ah phundang phundang in kan fimthiamnak le hlan lio tuanbia kan i lak sual i ha raldoh kan duh taktak mi kan cawnpiak hna, daihnak a duh lomi hna nih mi kan cawnpiak cuahmah hna. Kan palh bak. Kan sual kan palhnak an hngalh khawhnak dingah Bawipa lei kan kir ṭhan khawhnak dingah chim lo ah kan umter kho lo. Bawipa nih a kan dawt tuk timi te kan hngalh pah. Kha cucu si cu tuah hmanh u. Bawipa lei kan kir khawhnak ding ah hin Bawipa nih zeitluk in dah kan zaangfah? Thih tiang maw kan zaangfah seh ti nan duh? Rianrang tein te kan kir. An chunglei cu cenghngia hrang bantuk si lai ti. Nan sin an rat ahcun ti tuu bantuk in an umter lai ti. Caan ah ka deih lo caah cucu kan van rel lo ti. Tuah hmanh u. Pakhat te ka van chap la mu. Matthai thawngṭha chung thiam ka mu. Kha. Zoh hmanh u. Kut ka bi timi ah khan Matthai thawngṭha a ngan pasarih 13 14 kha ka van chim ta la mu kha. Nihin ah kan nih Chin phun hna ṭha tein kan i ruah hmanh hna la mu kha. Kut ka bi chungah cun lut tuah u. Zeitintiah hell ah a kalmi lam cu a kau i a fawi i mi tampi nih an zulh kha tuah hmanh u. Mi tampi nih an zulh ti. Nunnak a phanmi lam cu ti a har i a kutka cu a bi i a hmumi cu tlawmte lawng an si ti cu kha tuah hmanh u. Nihin kan Chin phun hna, nihin ah kan thut kan dir ning hi lam kaupi a zulmi cu an si cu. Hell i a kalmi lam cu a ti a fawi i ti minung tampi nih an zulh ti cu kha nihin ah kan nih Chin phun hna kan zul dih, kan zul dih. A fawi tukmi Bawipa ti nawl ngeih ṭung lo ral tuk pah i Bawipa ti kan hmurka ahcun Bawipa cuang lengmang mi cu raltu cuahmah mi zong nih Bawipa nih a kan pila thla kan campiak u thla cam si kan ti cu kha kan hmurka cun raltuk cuahmah zongah kan hmurka Bawipa a cuang ko cu tuah hmanh u. Nihin ah nawl ngeih lo nai a chuak timi kha nan hngal kho bak ti lo cu. Kha pastor evangelist zong nan cawnpiak kho hna lo cu. Nihin ah raltu cuahmah mi te hna hi Bawipa nawl kan ngeih lo caah pei si ko cu. Bawipa nawl ngeih lo caah a lu le taw chuak dih, ai thleng dih timi kha nan cawnpiak duh hna lo. Nawl ngeih nan duh lo caah evangelist le pastor nih nawl ngeih nan duh ti lo caah mipi zong nan cawnpiak duh ti hna lo. Nan thluak lawng te nan chuah kan ti lengmang kha mah kha cu i phah sak ding selaw cu nihin ah pastor evangelist vialte hna nihin ah nan theih dingmi cu i phah sak ding selaw cu Bawipa nih aw a kan chimh cang ta timi nan theih ding cu nihin ah Bible ca nan duh paoh nan lak ning selaw cu Bible ca hi nan zum lo kan chimh hna. Bible ca hi kan zumh nan ti nan zum bak lo cu nan zumh lo nak hin nan theitlai in a lang dih. Nan ningzak hau maw? Nan theitlai hi Bible ca kan zumh Bawipa kan zumh nan timi hi Nan zum lo cu zei ruangah nan theitlai nih a langhter cu. An chunglei cu cenghngia sehhrang bantuk an si ti Bawipa nih tuah hmanh u. Kan rel piak rih hna la mah kha zawn te kha mu. Zoh hmanh u kha a tang te 15 si ko cu mu. Kha Matthai thawngṭha ngan pasarih a hme 15 chung kha mu. Nal profet kha i ralring hna u. Nan sin an rat ahcun ti tuu bantukin an umter. Sihmanhsehlaw an chunglei cu cenghngia hrang an si ti cu kha. Tuah hmanh u, cenghngia hrang si cu an ti cu. Kha. Nihin ah cu profet hna nihin ah duh paoh i a ṭhuan dir hna cu kan si ve tinak cu. Mi kan cawnpiak hna tikah tuu bantuk in kan um taktak si lo mei? Kan chunglei cu cenghngia hrang bantuk si ko cu. Ral kan doh cuahmah, daihnak kan duh lo. Ngaihthiamnak kan duh lo. Bawipa nih zeitik hmanh ah ral doh an fial hna lo. Biakam hlun pawl nih Bawipa nih ral doh ding a timi hna kha nan i lak sual bia. Hlanlio ral dohmi Bawipa nawl ngai lo pawl nan i lak sual bia. Hlanlio tuanbia nan lak i mi nan cawnpiak thluahmah. Nihin kan nih biakam thar ah ral doh um lo. Ral doh tim lo cu ngaihthiamnak in Bawipa Jesuh nih a tei lengmang hna. A ral vialte teinak ngaihthiamnak si ko cu. Nihin ah a kan hruaitu hna nih cu ngaihthiamnak nun cu kha daihnak cu nan duh lo cu. Ral a thawh thluahmah nak ding tu nan dirpi ko cu. Cucaah Bawipa nawl kan ngaih lo ruang a si i kan sual kan palhnak kan ngaihchih lai i Bawipa nih a lul tawl ve lai timi lungthin ruahnak nan ngei duh lo cu. Bawipa nawl ngaih nan tim duh lo cu. Nihin ah ral dohtu nan thawh cu. Nawl kha nawl kan ngaih lo ruang si timi nan thei duh lo cu. Nihin ah Bawipa bia theihter kan duh ṭhan hna pakhat cu atu zing thla cam lio ah Bawipa nih kha cucu a ka chimh ṭhanmi cu kha nihin ah evangelist pastor hna zong mipi hna zong theihter kan duh hna Bawipa bia cu zeidah si ti si ahcun nihin ah Bible ca cu nan zum tak maw kha biahalnak. Bible ca hi na zum taktak maw biahalnak. Na zumh ko si ahcun hihi Bawipa bia hi a kan cawnpiaktu le ralrin a kan petu a si ti na zum maw? Nan zumh ko si ahcun nihin ah Bawipa bia theihter kan duh hna cu. Nihin ah hi a kan cawnpiakmi vialte ralrin a kan pemi vialte nan zumh duh lonak le lungkhong nan umnak hi kan chim hna lai. Profet vialte nih khua le ram chungah thil ṭihnung a tlun lai a tlun lai nak ding ah le profet hna sualnak le tlangbawi hna sualnak ruangah cucu Bawipa nih a profet thlahpiak lengmang hna. Bawipa nih a profet thlahpiak lengmang na zum hna maw? Nan zum maw Bawipa bia? Bawipa bia theihter kan duh hna. Nan zum hna maw? Profet thlahpiak hna i a chimh lengmang hna i an ngai duh lo i an rawk thluahmah, harnak an tong thluahmah. Bawipa nih ral kut chung a chiah hna, kha sal kut chung a chiah hna timi na zum maw? Nan zum maw? Pakhatnak evangelist pastor hna nan zum maw? Bawipa bia theihter kan duh hna. Tuzing in Bawipa nih a ka chimhmi cu profet hna le profet hna Bawipa nih a thlah hnawh lengmang mi hna khua le ram chungah Jerusalem khua a rawhnak ding ah Judah an rawhnak ding Israel an rawhnak ding ah khan Bawipa nih profet thlah piak hna maw? Nan zum maw? Kan zumh nan ti lai. Kan zumh nan ti lai. Nihin ah cu profet hna nih a thlahpiak hna tikah Israel mi hna, Judah mi hna, Jerusalem khua nih kha mi vialte hna nih an ngaih duh lo bantukin kan um awk si maw? Bawipa bia theihter kan duh hna. Cucu i zohchun ding le ralrinnak a kan petu an si cu. Nihin ah kan sual kan palh tuk cang tiah Bawipa nih a kan chimter lengmang bantuk hin ka Jerusalem khua a rawhnak ding ah profet thlah piak lengmang hna. Profet nih nan sual i chir cang lo, a ngaihchih cang, kir cang law, Bawipa sin kir an zaangfah ṭhan la, kan zaangfah ṭhan la an ti. An duh lo si lo maw? An duh lo tikah sal ah kuat hna si lo maw? Harnak sal chungah a chiah hna si lo maw? Harnak chungah an ral kut chungah a chet hna si lo maw? Cucu pei nihin ah ralrin a kan petu cu na zumh ko si ahcun cucu kan sual kan palhnak kan ngaihchih ding si lo maw? Profet hna nih an rak chimmi Israel mi hna nih an lungkhon bantukin nihin ah kan nih Chin phun ramchung ramleng um vialte nih kan lungkhon ding si maw? Bawipa bia cu te cu kha fak deuh in ka van chim hna maw? A fah deuh hmanh si ah cucu na ngaih ding pei si cu, kan ngaih ding pei si cu. Bawipa bia kan zumh nan ti fawn ṭung. Bawipa bia kan zumh si cun Israel mi hna profet thlah piak lengmang ta ti nan zumh si ahcun nihin kan nih Chin miphun zong ramchung ramleng um vialte hna zong cucu a kan cawnpiaktu ti nan zumh ko si ahcun Bawipa cu kan zumh. Bawipa cu a ṭha nan ti ko si ahcun ziah kan sual kan ngaihchih ko lo. Kannih zong kan sual ve tiah te nan hmuh lo caah ziah profet thlah piak ko ṭung hna. An sual palhnak vialte an chim ko ṭung. Jerusalem a rawhnak ti kha zei ruang dah si? A chungah miding mi thisen an luanter ti ka profet hna nih zei ti? Phaisa profet hna ṭhat lonak ruang le ti tlangbawi hna ṭhat lonak ruangah Jerusalem pi kha a lu le tuai le ti hnawmpawng ai cang ti kha te kha cu bang te hna cu a kan cawnpiaktu an si cu. Nihin a Bawipa bia kan zumh si ahcun cu bang te hna cu Jerusalem khua a rawhnak ding te hna kha Jeremiah nih chim kha Mikah Mikah te hna nih chim kha cucu zeitin nan ti kha kan rel ta hna la mu kha. Kannih Chin phun hna Bawipa kan zum kan ti, kan zumh lo ning tete kan hngalthiam lo. Cucaah cun Bawipa nih a kan dawt tuk fawn. Bawipa nih a kan dawt ding thih tiang dawt man an duh. Thih tiang si cun rawh bak si ko cu. Cucaah cun Bawipa sinah thlichia le tilet hi a hranter cuahmah. Bawipa nih a hranter cuahmah. Cucaah cun thlichia le tilet in luat na duh maw? Ka sinah kir hna seh. Luat duhmi ka sinah kir hna seh, ka nawl ngai hna seh ti kha. Cucaah cun kan i hngalh khawhnak ding tiah mu kha zeidah kan van chim rih lai? Jerusalem kong te kha zei ruang dah hung chuah ṭhan ti si ahcun ṭha tein nihin ah kannih Chin phun hna i kan i hngalh khawhnak ding tein mu profet hna nih an rak chimmi hna Israel mi kum 70 Babylon sal ah an tang tiah hla zong an nan sak lengmang hna. Zei ruangah dah a si nan ti? An sual an palh tuk ruangah a si tiah hla zong nan phuah dih. Hei chat tiah nan rel. Cucaah cun nan zum duh hoi lo. Cucaah zei bantuk dah kan sual kan palh ve timi nan hngalh khawhnak ding te ah hin kha Israel uktu khal mu Mika a ngan pathum chung kha makha chung te kha a rel ka van rel duhmi te kha kan van fian khawhnak ning ah mu a ngan pathum salai i a hme pathum panga ka ti kha Mi zapi cu a man a phalh khotu hna sinah nan cungah daihnak a tlung lai, tiin bia a kamhtu hna le ti a phalh kho lomi ti kha phaisa pe kho lomi hna sinah cun ti nan cungah ral a tlung lai tiin a ṭhihtu hna profet hna nih ti an hlen cang hna ti. Hi profet hna kong ah hin Bawipa nih ti a chimmi bia cu hihi a si ti kha tlawmpal tein ka van chim ta la mu a van timi te ka mi hna cu a ping ah an hruai hna caah langhnak zeihmanh an hmu ti lai lo i zeihmanh nan rak chim chung kho ti fawn lai lo. Profet hna nan ni cu a dong dengmang cang. Mi nih a liamtak dengmang cang hna. Kha ni nih a liamtak dengmang cang hna ee ti. Nan caan a dih dengmang cang ti kha. Nan caan a dih hlan in nihin ah evangelist pastor hna nan caan a dih hlan in Bawipa sinah kir zok tuah u kha. Cun a tangah pariatnak ah te ah khan cun kha Bawipa thlarau nih umpi hna kha amah kha mu mi ka kha van si. Cucu Bawipa nawl ngaimi a van si caah cucu nan kong ah hin a tling lo caah te a tlin lo caah a tang kan van kal ah Israel uktu hna ka bia ngai tuah u. Nannih dinnak kha a hua i ti ṭhat lo ṭhatnak kha palhnak i a merhtu hna ngai tuah u. Pathian khualipi Jerusalem cu ti lainawnnak le ti dinnak in nan sak, dinlonak in nan sak ti cu khua a uktu hna nih khan ti ziknawh ei in an uk hna. Tlangbawi hna nih khan ti a man hmuh awk lawng ah phungbia kha an chimh hna. Profet hna nih khan ti tangka hmuhnak ding ca lawngah phung phuannak kha an chim. Cun an dihlak in Bawipa cu kan sinah a um an ti dih. An i thawh i Bawipa cu kan sinah a um lo mei? Harnak zeihmanh nih a kan tlunhnawh kho lai lo an ti. Cucaah nanmah ruangah Zion cu lei bantukin ka thuan lai. Tha lei bantukin thuan a si lai i Jerusalem cu a rawkmi hnawmpon ah a cang lai i biakinn tlang hna cu tupi ah an cang lai. Kha tuah hmanh u. Ka van relmi ti cu van ngai hmanh u. Mika a ngan pathum chung kha van rel dih u law kha profet hna nih an chimmi hi nihin ah kan nih Chin phun hna zoh hmanh u. A si cu, a si cu. Lainawnnak in kan sak thluahmah kha lainawnnak dinlonak in kan sak thluahmah kha inn le lo zong kan sak i kanmah kan pum kan sining vialte kha cucu dinlonak kan sak cuahmah cu lainawnnak kan sak cuahmah manphalh lawng in tlangbawi hna nih rian ṭuan cang kha profet hna nih phuannak tuah cang cucu nihin ah kan si lo maw? Kannih Chin phun hna nihin ah Bawipa bia nan theihmi zeidah um? Raldoh pe nan theih ko hi raldoh cu khuachipa khuachiapa rian pei nan hngalhmi si ko cu. Cucaah Bawipa rian ṭuan loin manphalh lawng nan ṭuan caah nan theitlai a lang ko cu. Nihin ah raldoh vialte hna nan theitlai hi zong nan ṭih a nung tukmi si cu. Cun Bawipa nih a kan umpi lo mei? An ti dih ti cu kha tuah hmanh. Nihin kan nih Chin phun Bawipa nih a kan umpi dih an ti fawn. Bawipa nawl le ngai lomi cu Bawipa nih a kan umpi dih an ti. Jerusalem zong Bawipa nih a kan umpi lo mei an ti caah dawh Zion cu leithuan bantuk thuan sela a thuan bak kha a rawkmi hnawm pan ah cang lai a cang bak kha. Kannih Chin miphun hna ramchung ramleng vialte hna zoh hmanh u. Thantlang khuapi zong zohchun awk ah Bawipa nih an tuahpiak. Ahodah Bawipa lei ah kir lai? Tuah hmanh u. Bawipa nih zohchun awk le ralrin a kan peknak lengmang si cu. Cucu Bawipa kan zumh nan ti fawn ah profet hna chimmi kan tlinter thluahmah cu. Cucaah nihin ah kan sual i kan palhnak i ngaichih hna usih tiah Bawipa nih kan dirter kan chim lengmang taktak. Cucu ngaih ding si cu. Zei ruangah ngaih ding kan ti duhnak kha Bawipa nih kan cawnpiak cangmi te hna hi nan zumh si ahcun aw kan sual kan palh taktak, ziknawh in kan khet taktak, khualram ah Bawipa nawl ngeihnak um taktak lo kha. Khrihfabu hmanh ah Bawipa nawl kan ngai lo. Kanmah duhning kan thu kan dir timi hi nan van hngalh i cucaah cun pei si timi hi van hngalh pah ding a za cang cu. Cucaah cun lungkhon kan um ding si lo cu. Hi Jerusalem a rawhnak nih an lungkhon bantukin kannih kha khong ve dingah a kan ti duhnak si lo cu. A kan cawnpiaktu cu khon lo ding kha a kan cawnpiaktu, a kan hmuhsaktu an si cu. Bible cang te hna hi profet hna Bawipa nih thlahpiak mi hna ṭha tein na zoh tik a si ahcun kanmah ralrin a kan petu an si timi nan theih ding si cu, nan hngalh ding si cu. Cu bang te hna cu kan theihthiamnak ding a mu tuah hmanh u. Bawipa nih a kan cawnpiak lengmang cu. Hi caan dawh biatak a chimmi tete Bawipa nih a kan chimtermi le kan khua le kan ram kan sining te hi van zoh thiam law cu a zoh thiammi ca cun thluachuah si tuk la ti thluachuah. Asinain a zoh thiam lo i Bawipa bia a doh cuahmah mi hna ca ṭih a nung tuk cu, ṭih nung tuk cu. Nan cung i a tlung dingmi thil kong hi Bawipa nih a ṭial dih cang hna ee. A ṭial dih, ṭih a nung tuk kan rel piak hna la mu. Bawipa nawl a ngaimi hna nunnak le Bawipa nawl ngai lomi hna nunnak kha Deuteronomy Deuteronomy a ngan 30 chung te mu kan rak rel tawnmi sinain Bawipa nawl ngaimi hna biatak Bawipa nih a kan auter cuahmah i cucu nunnak kan hmuh khawhnak dingah Bawipa nih a kan auter cuahmah tikah hin biatak hi he chet tiah kan doh ve te. Zeitluk in dah ṭih a nunnak te hi ka van chim ta la mu. Cucu kan i fian si cu kanmah duh te si ko hme te te Bawipa bia te tu kha van i theihter hna kha kan van duhmi kha si te. Bawipa nih a kan zaangfah timi te kha kan van hngalh khawhnak ding te ah khan te zoh hmanh u kha Deuteronomy a ngan 30 a hme paruk in kan van rel la pasarih tiang kha kan van i fian khawhnak ding ah te Bawipa nan Pathian cu nan lung dihlak le nan ruahnak dihlak in nan dawt i nan nunnak hnga ti Bawipa nan Pathian nih nanmah lung le ti nan tefa hna lung cu nan tefa hna lung cuarpar cu a ten hna lai ti. Cun Bawipa nan Pathian nih hi chiatnak vialte cu ti nanmah an hremtu cungah a tlunter kha nanmah an hremtu hna nanmah dohtu hna le nan ral hna cungah a tlunter lai ti cu kha Bawipa lungthin dihlak i a dawmi hna Bawipa nawl a ngaimi hna cu ti cu anmah cuarpar tannak le ti an fale lungthin kha an tefa hna lungthin zong kha Bawipa nih a thlen lai e ti cu kha anmah lungthin kanmah lungthin le kha an tefa hna lungthin zong kha Bawipa nih ka thlenpiak hna lai e ti cu kha cun cu a dohtu hna cu ti kha cu a dohtu hna le ti kha zoh hmanh u chiatnak vialte kha mu chiathrutnak chiatnak te hna kha mu harsatnak phun vialte hna mu rel cawk lo ti cu vialte hna cu ti kha cu Bawipa nawl a ngaimi hna cungah le an tefa Bawipa nih a thlenpiakmi hna kha Bawipa nawl a ngaimi hna kha ti kha bawi a dohmi hna ti te kha Bawipa nawl a ngaimi hna a dohmi hna ti a dohtu hna ti a hremtu hna cungah khan ti cu chiatnak vialte cu ka tlunter lai ti cu kha a chiahpiak hna lai tinak kha cucu zeitluk in dah ṭihnun kha tuah hmanh u mu kha Bawipa biatak chim cuahmah i kha Bawipa bia te hna a dohmi kan si si ahcun ṭih a nunnak te maw ṭih a nun kan a thei lomi kan um la ca ti thei bu te kan doh ko si ahcun cucu Bawipa kan doh ko si ahcun cucu i kanmah duh te si ko ca te a thei lomi ca te Bawipa bia hi Bawipa nih biatak a chimtermi hna le Bawipa doh hi an khet cu cucaah cun Bawipa kan doh tikah hin zeidah a phan ti si ahcun an tefa hna cung tiang khan anmah cung le an tefa hna cung tiang khan chiatnak kha a tlung e ti cu kha ka tlunter lai a chiah lai i ti cu a chiah la cu kha cucaah cun Bawipa bia hi kan hngalhthiam hau cu cucaah cun nihin ah Bawipa bia theihter kan duh hna cu zei bantuk cungah dah inn a sami cu kan si kha zei bantuk cungah dah inn a sami kan si nan theih ko cu nihin ah Bawipa nawl ngeih lonak i a chuakmi thil vialte hi nan hngalh cu nihin ah hi bantuk i a thu a dirmi kan si ahcun thetse cung inn sami lawngte kan si tinak cu thetse cung inn sami maw thetse cung inn sami cu Bawipa nawl ngai ngeih lo kha si ko cu Bawipa bia cohlan duh lo Bawipa nih thlahpiakmi zong cohlan duh lo zulh duh lo cucu thetse cung inn sami Bawipa nih thlichia tilet a hranter cuahmah cu thlichia le tilet cu na caan kan caan a phak si ahcun cucu tluk i rawh cikcek si ko. Bawipa nawl kan ngaih tikah Bawipa nawl ngaihnak le hi Bawipa nawl ngaih lonak in hi Bawipa bia atu kan chim cuahmah si lo mei? Hi kan chim cuahmah tikin Bawipa te na van zumh i hi bia te na van cohlan in na van zumh i Bawipa nawl ngaih lonak lam na zulhmi khan nai mer i Bawipa nawl ngaihnak le nai ṭhial si ahcun ka Bawipa nawl ngaihnak lei kha nai thim si si ahcun ee ti cu kha cucu lungpa cung i inn sak hram nai thawk tinak kha cun Bawipa nawl ngeih ti kha nai tlaih peng si si ahcun ee ti lungpa cung i inn sami cu na si caah thlichia le tilet kha ka pa nih hranter la ka kan Pathian nih a hranter lai cucaah cu cu a hrantermi nih cun an tei hna la lo ee ti cu kha zei ruangah Bawipa nih a kan umpi caah Cucu si cu kha cucaah cun nihin ah Bawipa bia hi kan theih tikah hin zoh hmanh u Bawipa bia hi a kan cawnpiaktu si ti na zumh a si ahcun na zumh lo na cohlan lam ahcun cucu nangmah kal na kal lai i Bawipa nih a chim bantuk tein thli a hranter lai thlitu ruahpi surter lai i cucu na rawh caan phan ko lai Bawipa hi ṭha tuk i voikhat ah hin misual vialte hi voikhat ah zeitik hmanh ah hrawk bal hna lo. Bawipa nih thlichia le tilet a hram car ah hin a caan tuahpiak hna. Cu harnak caan cun misual hmanh hi Bawipa nih a sermi hna cu Bawipa caah ser an simi hi misual mi hi zei ruang dah Bawipa nih a ser hna? Cucaah cun a sermi hna hi vanchiat ni caah harnak caan ni ah ti cu kha cucaah cu harnak cu nifatin in kha nikhat ah harnak chuak lai i aho caan ah chuah lai ka tuah hmanh u. Bawipa nawl ngeih lo cu aho caan ah dah a chuah lai timi kha nan hngalh ding cu, kan hngalh ding cu. Cucaah cun pei Bawipa nawl ngaih kan i thimh cun cu harsatnak cu a tlung lengmang lai caah kan caan a rak phak tik zongah Bawipa nawl kan ngaih si ahcun lungpi cung i a sami cu kan si si ahcun kan pum cu a sami, kan chunglei kan lungthin kan ruahnak a sami kan si si ahcun ee ti cu kha cu thlichia le tilet Bawipa nih a hrantermi cu a kan tei la lo, an tei la lo. Kan rawk kho taktak la lo cu. Cucu si cu zeiruang ah Bawipa nih a kan umpi lai caah si cu. Cucaah nihin ah thlichia le tilet a hran tikah hin zei bantuk minung dah kan si timi hi kan hngalh hrimhrim ah kan hngalh lo caah nihin ah hin thlichia le tilet a hran tikah inn cung i thisa cung i inn sami cun Mei ah rawk cikcek in a inn a nan lai i a tlu lai, a rawk cikcek lai an ti cu mu. Inn kan tah chunh sual si ahcun kan palh tuk, kan palh tuk. Cucaah cun inn hi nangmah nai tahchunh sin, nangmah le keimah na kan i tahchunh si ahcun cucu a hmaan tukmi si. Kha kan i tahchunh si lo mei, aw Bawipa nawl ka ngaih lo cun thlichia tilet ṭhang lai i ka caan a phan lai, ka rawk ko lai. Zeiruangah? Bawipa nawl ka ngaih lo caah ka chungah thisa cung inn sami cu ka si caah ti kan van i theih si ahcun Bawipa nawl ngaih kan i ṭhial hau cu mu kha. Cucaah cun Bawipa nawl ngaih, Bawipa nawl ngaih, Bawipa aw kan hngalh i a nawl kan ngaih si ahcun ee ti kha thlichia le tilet a rak a hrang lai. Cu tikah cun ee ti Bawipa nih kan umpi hna caah an tei hna lai lo ti cu mu kha, nan rawk la lo ti cu kha. Cucaah cun cucu nangmah le keimah hin kan pum ah hin cucu fiang tein na hngalh khawh si ahcun Bawipa nawl kan ngaih le ngaih lo cun nangmah tein theih bik ko i ti. Cucaah cun kha Bawipa nawl kan ngaih lo cun ka rawk la, ka caan phan la timi na hngalh hrim ding si ko. Innchungkhar pumpak te, pumpak cungah Bawipa nih thlichia te le hranter cuahmah te, innchungkhar a hranter cuahmah, nu le va an ṭhen thluahmah, harnak phunphun a den hna, sik kha i sik rem lonak a phunphun kha thlichia le tilet nih a den cuahmah hna. Cu tikah cun Bawipa sin an kir hlei lo si ahcun nihin ah kan ṭhut kan dir ning peng i kan ṭhut peng ko si ahcun cu thlichia tilet nih cun a ṭhen te hna la cu, a hrawh te hna la cu. Cucaah innchungkhar pumpak innchungkhar ah thlichia tilet ṭha cuahmah, Khrihfabu chungah thlichia tilet ṭha cuahmah, khua le ram chungah thlichia tilet a hrang cuahmah cu. Cucun cucaah cun pei Bawipa nih thlichia le tilet ka hranter lai caah a hrantertu hi keimah a si caah hi thlichia le tilet hi a hran lai caah hin hi thlichia le tilet in an luatnak ding hin ka sinah ra hna seh, keimah nawlngeihnak hi thim hna seh tiah hin Bawipa nih a ka dirtermi si. Cucaah cun nihin ah Bawipa bia theihter kan duh hna cu nihin Bawipa nawl kan ngeih lonak vialte hi na hngalh dih. Kan ṭhut kan dir ning hi thisa cung i inn sami hell chung i a kalmi cu ti langkaupi si ti cu. Cucu zeidah si ti fiang tein kan chimh hna la mu. Nihin ah Bawipa ṭha tuk, Bawipa ṭha tuk ti i nihin ah Bawipa he hawikomhnak duh lo pawl, Bawipa nawl ngaih ai tim ṭung lo, Bawipa ṭha tuk eh tiah inn le lo ṭha ne Bawipa ṭha tuk timi ṭha tein rak ngai u. Nihin ah Bawipa kha zoh hmanh u, Bawipa nawl ngaih duh lo, Bawipa dawt duh lo, Bawipa aw hngalh duh lo in an kan um si lo maw? Ka lawm Bawipa ṭha tuk, Bawipa kan i lawm si lo maw? Kan i lawmh tikah cun kha rian kan nei ti lo. Kan harsa cang. Bawipa rian ka duh, rian ka duh, rian kan nei lo e cuai kha tiah thlacam kan cah. He thlacam kan cah si lo mai. Bawipa cu ṭha tuk i nan hal paoh kan pek hna la ti ca Bawipa na kan pek tak. A kan pek tak. A kan pek tak. Bawipa ṭha tuk kan ti cu kha. Cucu thetse cung inn sami kan si cu. Cu bang te hna cu thetse cung inn sami kan si cu. Bawipa a ṭha tuk, a ṭha tuk kan ti ko. Nawl kan ngeih lo caah thetse cung inn sakmi si. Bawipa nih thlichia te a hranter lai caah cucu a rawk ko la, a tlu ko la, rawk cikcek ko la. Kan rian le kan khai, kan sungmun chawva pakpalawng ko cu, kan inn kan lo pakpalawng. Nihin ah kan nih Chin phun cu Bawipa bia theihter kan duh hna cu kha lungpi cung sak cu van chim hlah. Thetse cung hmanh ahcun a rawk. tuahmi khi a rau bak a rau lomi ah khin kan sak cuahmah timi te hi kan theihter hna. Cucu sawksawk i a rawkmi cu zeidah an si? Nihin ah vawleicung sui chawva, vawleicung sui chawva thilri lawngte kan sak cuahmah tu hi. Kan sak cuahmah. Lungpi cung i sak a duhmi cu an tlawm tuk ka chim la lo. Chim zong hau lo. Sui lungun chawva he inn lo ṭha ṭha an sak cuahmah ko. Vawleicung sui ngun chawva ka rum duhnak a phunphun an sak cuahmah ko. Bawipa nih thlichia le tilet ka hranter cuahmah an caan phan la ti kha ahodah Bawipa lei ah an mer ṭhan la ka zeitluk hmanh rum selaw zeitluk hmanh inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha cu sau selaw thlichia le tilet a hran si ahcun thetse cung inn sami kan si cang caah cucu na rawk hrim ko la cu. Na rawk hrim la zei hme santlai. Cucaah kan Bawipa lei tu ah kan kir ding cu. Nihin ah kan evangelist hna kan pastor hna zong Bawipa bia van theihter ta hna ka van i duh ṭhan hna cu nan kong chim lo kum kho lo. Bawipa bia hi Bawipa rian kan ṭuan nan ti cu mu. Bawipa caah rian kan ṭuan kan ti cu mu. Phaisa lawng kan ruah cu. Phaisa lawng kan ruat lo tiah nan ruah lai caah te ka kan lungre thei tuk ve nan ti cu. Bawipa he te Bawipa tu he Bawipa ton ding tuam he lungre thei ding cu. Kan i palh tuk cu. Minung ca tuah nan lungre thei cu. Zeitindah an tuah le kan re thei phaisa lo a cu kha kan ti cu mu. Ka phaisa lei le kha mipi ca rian phun lawngah kan lungre thei cu. Cucu nan i palh tuk cu. Kha cu bantuk hna nih kha cucu sal a tangmi bantuk nan si rih tinak cu sal a tangmi nih Pathian rian nan ṭuan cu a ngah lo cu. A ngah lo cu. Pathian pennak chungah a lut lomi nih Pathian rian nan ṭuanmi nan si kho lo cu. Nan i phuah ṭha deuh cu. Bawipa bia theihter kan duh hna. Bawipa bia hi kan cawn tin cawn a ngah lomi cu Bawipa bia cawn ngah lo. Thiang Thlarau nih cawnpiak ning cu. Cucaah cun Bawipa nih Baibal chungin a kan cawnpiak dih kan ti. Kan na fimthiam hna, Bawipa bia theihter kan duh ṭhan hna. Nan kong chim lo kong kha lo kha. Cucaah Bawipa bia hi a kan cawnpiak cang nan zum lo cu. Bawipa dah an hi vawlei cung sui chawva nan duh deuh, mithmai ṭha hmuh nan duh deuh ko mi hi. Bawipa nan hngalh dih hna. Ma cu a kan chawnh cang na ti, ziah nan luat tuk lo. Bawipa sin i mithmai ṭha hmuhnak pei minung sin mithmai ṭha nan duh deuh ko hi. A zei luat nih mam. Bawipa nih hi Baibal chung i a chawnh taktak mi hna cu minung nak hme Bawipa sin mithmai ṭha hmuh kan i thim cu. Minung nih huat Bawipa nih ha thangṭhatnak pe. Ha cucu pei i thim si cu. Ni le Bawipa nih a kan chawnh cang. Nimam. Bawipa nih a kan chawnh cang tiah na nunnak ah pakhat hmanh tling ṭung lo. Na chungah daihnak um la tiah ziah daihnak nan neih ṭung lo. A kan hruaitu vialte hna ral nan tuk thluahmah ko ṭung. Bawipa nih a kan chawnh te khoi mi vawlei teitu kan ti a zei ni ma. Cucaah Bawipa bia theihter kan duh hna nihin ah. Kan zumh Bawipa cu a cheu nih zumhnak thawng lawnglawng si ko kan hei ti fawn. Zumhnak si ko kan ti le dawr kan ngai duh hoi lo. Kha cucaah cun pei Bawipa bia theihter kan duh hna. Kha nihin ah evangelist ṭha ṭha, cawnpiaktu ṭha ṭha, pastor ṭha ṭha ai timi hna nih zumhnak kong te hna kan cawnpiak hna i nawl kan ngai lo. Kha Bawipa aw kan hngal lo. Kha tuah hmanh u, kan chimh hna la Bawipa bia. Nihin ah pastor le evangelist hna Bible thiangkhai le fimthiamnak in cawnnak an si lo. Bawipa he hawikomhnak Thiang Thlarau nih cawnpiak hau. Cucaah nihin ah Bawipa aw na hngalh lo ahcun aho nawl dah na ngaih? Kan ralpa Satan nawl na ngai tinak. Bawipa aw kha zoh zumhnak zong hi Bawipa aw hngalh hmasa hau. Bawipa aw hngalh lo ahcun a zeidah na zumh? Bawipa aw na hngalh lai i Bawipa cu na zumh lai. Cu hnuah a nawl na ngaih la cu. Cu hnuah Bawipa nih an fialmi, tuah an fialmi hung si a nawl ngaih kha cu. Cucaah Bawipa nawl ngaih kan van chim le Bawipa kan hngal hoi lo. Kan ṭhen dih cikcek. Zumhnak zong kan ṭhen, Bawipa hngalhnak zong kan ṭhen, nawlngeihnak zong kan ṭhen. Cucaah Bawipa bia theihter kan duh hna cu Bawipa nih chawnhmi hngalh hmasa hau. Bawipa nih chawnhmi hngalh hnu ah zumh zumhnak a ra. Cucaah Bawipa nih a kan chawnhmi kan hngalh tikah hin na zum la maw zum hlah kha. Cucaah ka zumh kha ka zumh te ka zumh tikah zeidah a ka fial kha zeidah a ka fial a nawl ka ngai la maw a ra cu kha. Cucaah pathumnak ahcun a nawl ngeih a ra kha. Cucaah nawl ngeih kan ti le Bawipa aw kan hngal lo kha. Cucaah cun pei nihin kan nih Chin phun hna kan ṭhut kan dir ah zeitluk in dah kan sual kan sual ruangah thil a cangmi thluahmah Bawipa aw kan hngalh ti ṭung lo kha. Bawipa aw kan hngalh ti lo caah kha zoh hmanh u zeidah nan tuah kan zumh nan tin hrokhrawl Bawipa nan hngalh lo i zeidah nan zumh khoi nan zumh ṭung lo Bawipa nih profet bantuk an thlah piak hna i zia nan zumh ṭung lo kha cu pei ci cu nihin ah evangelist pastor hna nan kong chim lo kong kho lo ka pe rih ka pe rih cu pei si cu pakhat hmanh nan zumh ṭung lo Israel mi zong ma cun si ko cu Bawipa nih profet thlah piak hna i an zum bak lo an zum bak lo an rawk ko atu zong Bawipa nih an thlah piak hna Bawipa nawl ngeih lonak a lul tawn leh piak hna tiah Bawipa nih a kan chimter cuahmah cucu nan i zohchun ning cu Israel mi hna an rawh lai i sal an tan lai le harnak an ton lai nak i profet Bawipa nih a thlah piak mi hna bantukin Bawipa nih a kan thlah piak tiah nan zumh dingah Bawipa bia ah kan chiah piak cang asinain nan zum lo cu nan zum lo cu Cucaah cun dawh Bawipa hi minung ca ṭuan hlah kan ti lengmang hna cu kan ma fimthiam hna evangelist dak ṭha hna fimnak nan kalpi thiang thlau lam hruainak nan hngal lo Bawipa bia nan hngal lo cucaah chim lo in kan um kho lo kha cucaah nihin ah Bawipa bia theihter kan duh ṭhan hna cu hi Bible hi a kan cawnpiak cang ti nan ruah si cun zeitik hmanh nan nung kho lo i phuak ko Pastor le evangelist phuak ko. Asinain Bawipa nih hung ka cawnpiak ve seh ti na duh si ahcun na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na fimnak vialte tang ah chia. Na rian in phuak. Ka cucaah Bawipa ti kha in dai tang te ah a thli tein zeihmanh ka hngalh lo ahcun ka chim sawhsawh ve, ka rel sawhsawh ve tiah a sining tein i phuang u. Bawipa sinah phuang law Bawipa aw na, na aw ka hngalhter law kha zumhnak ka pe kha zumhnak ka neih khawhnak ka zaangfah cun nangmah nawl ka ngai la nangmah nawl ngaih ding hin thiang thlarau na ka bawmh lai i nangmah nih na ka bawmh cu a si kho ko tiin ka Bawipa sinah pei kir hauh cu Bawipa mithmai pe kawl ṭhan hauh cu Bawipa aw hngal Bawipa nih chawnh Bawipa nih chawnhmi zumh hau cu na zum lam zum hlah na zumh si ahcun zei tuah dah an fial zeidah an fial nawl ngeih cu kha cucaah nawl ngeih le Bawipa aw hngalh hmasa hau cu hnuah zumh si cu hnuah nawl ngeih rah cu cucaah cucu kan hngal thiam ti lo cu kha cucaah Bawipa nih te tutan hi zei kan ti la evangelist hna zong kha Bawipa nih chim lo te hin a van kumter lonak tete kha um chim lo in um khawh lo ding te kha Bawipa nan zaangfah hna pastor hna zong Bawipa nan zaangfah hna hi ti hin lungfak te ka rak chimnak hi ṭha tein nan theih dingmi cu Bawipa nih hin a duhnak te a kan chimh tik hin kan sining te a kan chim hin a kan run tuk ve cu a chimtu zong hi Bawipa nih hin kan sining te a kan chimh tik hin a ngaihchiatnak seh a lungfahnak seh a phunphun a kan chimh tikah hin kan lungthin kan ruahnak hi khi zei kan ti la khi khuaruahhar pi cu cucaah cu kan chim kan rel tik zong hin nan theihthiam ding cu Bawipa nih hin Bible chungah profet hna thlahpiak tak hna cucu an ngai lo i harnak tong taktak cu harnak tonmi chung Bawipa le kir an ti hna an kir duh lo te an ton thluahmah kan nih zong hi a si tak kha hi nihin ah kan ṭhut kan dir a hmaan tak lo cucaah cun Bawipa nih a kan thlah piak cucaah cun thlichia le tilet sualnak hi a karh tuk cang sualnak hi a karh chin lengmang hi tikah sualnak a karh tikin thlichia le tilet hi Bawipa nih a hranter cuahmah cu tikah cu thlichia le tilet in kan luat khawhnak ning hin Bawipa nih a kan dirter hi ta Bawipa le kirnak ding caah a kan dirter ca timi te hi nan zumh ning cu nan hngalh ding cu cucaah Bawipa nih a kan thlahpiak ding te hi nan hngalh khawhnak ding te Bawipa nih a kan dirter mi cu cucaah cun thlichia le tilet in a rawkmi kan si lonak ding hin Bawipa nih a ka dirter mi si caah cu te cu kan hngalhthiam i Bawipa lei ah kirmi kan inn hi Bawipa nawlngeihnak in a sami te kan si nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh.